Total na 389 eskwelahan sa Kabikulan ang naikurit ka Department of Education na nadanyarang kan Bagyong Enteng na nanrapado sa rehiyon kaining Setyembre. Basado sa datos, 137 eskwelahan ang naapektaran sa Albay, 121 sa Camarines Sur, 67 sa Camarines Norte, 43 sa Naga City, 12 sa Sorsogon City asin 6 sa Legazpi City. Sigun sa ahensya, kadaklan sa mga apektadong eskwelahan ang matinding dinistroso kan mga nangyaring pagbabaha. We have a coordination meetings with DPWH, reminding them to fast track the repair. Kasi nga, may mga issues talaga na beyond our control. Una, they are the one implementing the projects. So what we can do is just to advise them, tell them the effects that is being done in the school. So dapat ma-fast track talaga. Sa 389 eskwelahan, 299 kaini ang nagpapadagos pa ang rehabilitasyon, mantang ang natatadang 90 ang halos balik normal na ngunyan. Dugong pa kanahan siya sa 150 milyon na standby fund na bawasan na inining 40 milyon para sa mga siring na emerhensya. Kung sa 10,423,500 pesos ang ginamit para sa clean-up as in clearing operations o COCO. Meron na kasi mga nakaplano yan, when the classroom is under repair, meron lilipatan yung mga bata, and there are several modes of delivery of education dito sa Bicol. Meron kami tinatawag na blended learning. Nagpapadala ng mga modules, tapos meron din sa internet. Kaya with regards to the delay of the education of the children, wala ho yan, hindi yan kasi education must continue even during disaster. Mientras tanto, sa ibungkan mga nagpapadagos na rehabilitasyon, tulos mo na naibalik ang full face-to-face classes sa mga naapektaran na eskwelahan. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.